مصطفى مصطفى اللهم صل على للصفا. Ayat yang ke-12 bertepatan dengan sebab penamaan. Surat ini diberi nama surat Ar-Ra'd. Ar-Ra'd yakni suara. Kalau Al-Barq itu cahayanya, kilatnya. Kalau petir itu ada cahaya dan suara, suaranya itu namanya Ar-Ra'd dan cahayanya itu namanya Al-Barq. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Huwallazi yuriikumul barqa khaufan wa tama'an wa yunshi'us sahabats thiqal." Dialah Allah yang menunjukkan kepada kamu al-barq, yakni kilat, khaufan untuk menanamkan perasaan takut, wa tama'an dan perasaan berharap, wa yunshi'us sahabats thiqal, dan dialah Allah yang menciptakan awan yang berat. Awan yang berat yang dimaksudkan adalah awan yang mengandungi air. Oleh sebab itu dikatakan awan yang berat oleh karena kandungan air yang ada pada awan itu. Sehingga dibezakan antara awan yang berat dan tidak karena kandungan pada awan itu akan air dan juga yang tidak. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengajak kepada kita bertafakkur mengenai interaksi alam semesta dengan Allah Subhanahu wa taala. Supaya kita belajar dengan makhluk yang tidak mukallaf seperti insan yang diberi akal fikiran, bahwasanya semua makhluk ini beriman kepada Allah dan bertasbih kepada Allah dalam kepelbagaian bentuk tasbih mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdih. Segala sesuatu itu bertasbih kepada Allah. Hanya bentuk tasbihnya adalah berbeza-beza. Di antara kita tidak memahami bentuk dan suara ataupun bagaimana makhluk-makhluk itu bertasbih, termasuk petir itu sendiri dan kilat itu sendiri bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana pada ayat ini, wa yusabbihur ra'du bihamdihi. Petir itu pun bertasbih kepada Allah. Ketika suaranya itu keluar, itu adalah tasbihnya petir kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita memahami bahwa semua makhluk ini, ya, alam semesta ini, semuanya membesarkan Allah, semuanya memuji Allah, semuanya mensucikan Allah, supaya menjadi pengajaran kepada manusia supaya tidak membesarkan kecuali Allah, supaya tidak disucikan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Sanurihim ayatina fil afaq fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Kami Allah akan tunjuk kepada manusia dan jin, sanurihim, kepada mereka. Mereka di sini makhluk yang mukallaf. Bila disebut makhluk mukallaf, merujuk kepada jin dan manusia. Apa sebab mereka dikatakan makhluk mukallaf? Karena mereka diberi akal fikiran yang tidak ada pada makhluk-makhluk yang lainnya. Oleh sebab itu dijadikan oleh Allah semua tanda-tanda yang ada di ufuk ini, baik itu mataharinya, bulannya, planetnya, bintangnya, termasuk awannya, dan apa saja yang ada di angkasa, yang semua adalah menunjukkan keajaiban dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya, sanurihim ayatina. Kami akan tunjuk kepada mereka, makhluk mukallaf ini, ayatina, tanda-tanda kebesaran kami, yakni tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Pada apa? Ayatina, tanda-tanda kami, yakni tanda-tanda dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, karena semua yang ada di alam ini hanya signboard sahaja untuk seseorang itu bertafakkur mengenali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya ma'syaral jinni wal insi
in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ard fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Wahai sekalian jin dan manusia, bila mana kamu mampu menerokai alam ini di ufuk, silahkan terokai. Kamu tiada akan mampu melainkan dengan kekuatan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat ini juga mengajak kepada kita supaya kita memanfaatkan pemberian yang paling besar diberikan oleh Allah kepada insan, yaitu akal. Oleh sebab itu dikatakan afdhalul ibadah ibadatut tafakkur. Ibadah yang paling baik ini adalah ibadah dalam bertafakkur. Ianya adalah membawa seseorang kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan setiap ibadah yang kita lakukan tanpa tafakkur, maka ibadah itu ibadah yang kosong. Salat perlu tafakkur, zakat perlu tafakkur, infak sedekah perlu tafakkur, haji perlu tafakkur, puasa perlu tafakkur, berbaik dengan tetangga perlu tafakkur, berbaik dengan orang tua perlu tafakkur, menjaga kebersihan perlu tafakkur, menyikapi kepada binatang perlu tafakkur, sehingga kita ini berinteraksi dengan semua makhluknya Allah melalui tafakkur untuk kita kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala melalui ciptaannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab yang demikian dikatakan bahwasanya sebaik-baik ibadah itu adalah ibadah tafakkur. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan contoh, katanya huwallazi yurikumul barqa, dialah Allah yang menunjukkan kepada kamu tentang kilat khaufan, untuk menanamkan perasaan takut. Kita kalau nampak kilat itu kan bagi orang yang lalu dalam bermusafir atau melihat kilat itu, di antara mereka risau matanya terkena dengan kilat itu sendiri, sehingga orang nampak kilat akan alihkan matanya ataupun akan memejamkan matanya. Wa tama'an, dan ketika melihat itu punya rasa raja, harapan, yakni berlindung kepada Allah agar supaya terselamat daripada bahaya yang ada pada kilat atau kepada petir. Wa yunshi'us sahabat thiqal, dan dialah Allah yang menciptakan awan yang berat. Menunggu awan-awan ini ada malaikat yang jaga, menunggu perintah dari Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menurunkan hujan, di mana akan turun, di mana tiada akan turun. Semua tunduk dan patuh kepada Allah. Awan pun juga demikian, bukan suka-suka, bukan kejadian alami turunnya hujan. Itu turunnya hujan itu adalah Allah yang menciptakan air di dalam awan itu, hanya menunggu perintah bila turun. Bukankah kita nampak kadang-kadang suasana mendung tapi tak turun hujan? Kadang-kadang kita tak nampak awan tertumpuk banyak tapi hujan turun sementara matahari pun masih ada. Bukankah itu realiti yang kita nampak? Siapa yang bagi arahan untuk tidak turun hujan ketika mendung, dan siapa yang bagi arahan untuk turun hujan ketika matahari masih nampak? Semuanya hanya satu saja yang maha kuasa yang memerintahkan awan untuk turun hujan atau tidak turun hujan. Oleh sebab yang demikian di dalam dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, bila nampak awan itu Nabi risau, runsing, mondar-mandir ke sana dan kemari. Sementara sahabat dalam keadaan gembira karena menunggu turunnya hujan. Kata baginda Rasulullah, saya risau, hujan ini yang turun adalah hujan rahmah atau justru bala, banjir, bencana yang akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada menyikapi kepada ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan khauf, dengan perasaan takut daripada bahaya apa yang berlaku, dan juga berharap untuk terselamat daripada bahaya yang mungkin berlaku. Dua-dua karena masih ada kepada seorang mukmin takut akan musibah yang akan berlaku, berharap agar supaya terselamat daripada musibah bila berlaku. Di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaum muslimin dalam keadaan memerlukan air pada ketika itu. Maka baginda Rasulullah berdoa kepada Allah, dan tangannya itu bergerak beginian, awan berhimpun di atas sesuai dengan gerakan tangan baginda Rasulullah,
dan turun hujan hanya di kawasan itu saja. Kaum muslimin keluarkan tangannya ke sebelah sana tak hujan, dalam sini hujan. Siapa yang bagi arahan turun sini tak turun di sana? Allah Subhanahu wa taala. Supaya kita belajar bahwa awan taat kepada Allah Subhanahu wa taala, petir pun juga demikian, kilat pun juga demikian, sementara mereka bukan makhluk mukallaf. Kita yang diberi akal fikiran sepatutnya lebih sadar bahwasanya kemuliaan yang ada pada kita tidak ada pada awan, tidak ada pada petir, tidak ada pada kilat. Maka janganlah lebih hina daripada makhluk itu dengan tidak mengingati kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam.